Aujourd'hui, j'ai décidé qu'on construisait le Lego Harry Potter. Et également, je vais dire ce que j'en pense, si ça vaut la peine. Le prix, je m'en souviens plus, mais on va voir si il vaut la peine. Where the neon glows, every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Première étape, c'est d'ouvrir la boîte. Maintenant, regardons combien de sacs il y a à l'intérieur et combien d'heures de travail je vais avoir. Donc, si on fait tour de tout ce qu'on a, on a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sacs, 3 pneus en caoutchouc et le manuel d'instruction. Maintenant, il ne me reste plus qu'à essayer de le monter. Donc, prenons le manuel et ouvrons à la première étape. Première étape, on ouvre le premier sac. Je vais tout trier et dès que j'ai trié, je reviens à vous. J'ai tout trié, voici les pièces. Commençons donc à monter. Je vais faire un speedrun du premier sac et vous allez voir ce qu'il y a par la suite. Where the neon glows, every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Paint the struggle and climb. The clock keeps spinning, but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Voici le premier sac de fait. Donc voici ce qu'on a. Pour l'instant, on ne mentira pas, ça ressemble à rien. Et si vous connaissez Lego, vous savez toujours qu'il y reste des pièces de plus. Faut pas que vous ayez peur si vous faites un Lego, c'est normal. Donc gardez ça de côté, ça peut vous servir toujours un jour. Peut-être pas pour ce modèle, mais pour autre chose. Et comme il est écrit pour l'étape 2, il me faut 2 pneus. On prend 2 pneus et le sac numéro 2. Maintenant, c'est le temps que je monte l'étape 2. Et voici toutes les pièces qu'il y a pour l'étape 2. C'est peut-être le temps que je commence l'étape 2.
tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Stopper en mi-chemin parce que je trouve que ça commence déjà à ressembler à quelque chose. Regardez ça. Ça ressemble pas déjà à un début de moto scooter un peu, vous trouvez pas? Peut-être juste moi. And tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. At night, soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. L'étape 2, elle est terminée. Voici ce que nous avons. Nous avons vraiment un beau début de moto. Je suis pas sûr que ce soit une moto. Je pense que c'est un scooter que Hagrid a. Et maintenant, le sachet va sur 7. Faut l'ouvrir. Et les pièces de rechange, ils vont dans le sac. Comme ça, on les perd pas. Maintenant, le sac 3. Maintenant, montons le sachet 3. Et voici toutes les pièces, sachet 3. Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night.
Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes Donc, keep on my a fini story. le sac 3. Voici ce que ça donne. Pour l'instant, ça ressemble pas en grand chose, mais c'est le temps d'ouvrir le sachet 4. Les petits surplus, on met ça dans le sac. Donc, pour le sac 4, il nous faut un autre pneu et le sac 4. Maintenant, c'est l'heure de la construction du sac numéro 4. Et voici toutes les pièces du sac numéro 4. The neon glows, every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets and Et comme on peut voir, il y a un début de Harry Potter et un début de Edwidge. concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. These gritty vibes keep my story in sight.
vient de finir le sachet 4 et en vrai, ça commence vraiment à ressembler à quelque chose. On a tout le côté où il y a Harry Potter de fini. Edwidge, Harry Potter. Et là, tout ce qui manque, c'est de finir la moto et Hagrid. Donc maintenant, il est temps d'ouvrir le 5e sac. C'est parti pour le 5e sac. Voici toutes les pièces du sac numéro 5. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveiled. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Streetlights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveiled. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Bon, on vient de finir l'étape 6. Et honnêtement, ça ressemble pas à grand chose. Donc, on prend les surplus, on le met dans le sac numéro 5. Il est temps d'ouvrir le sac numéro 6. Sac numéro 6. Donc, voici toutes les pièces du sac numéro 6. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveiled. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Streetlights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveiled. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight.
On a maintenant fini le 6e sac. Voici ce que ça donne. On a tout le torse et les bras de Hagrid, qui est selon moi le meilleur personnage de toute la saga Harry Potter. La saga Harry Potter, hein, pas les animaux fantastiques, hein. C'est deux totalement différents. Si j'ai choisi entre Harry Potter et les animaux fantastiques, je choisis les animaux fantastiques sans réfléchir. Passons au 7e et dernier sac. Et voici toutes les pièces du dernier sac. Et c'est le temps de monter le dernier sac et voyons à quoi ça ressemble à la fin. Beat kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Streetlights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Est enfin terminé. Franchement, le côté d'Harry Potter, le côté où il y a Harry Potter est vraiment beau. Mais le côté où il y a Hagrid est malheureusement très vide. Point positif, c'est quand même facile à monter, joli, il y a quand même une belle grosseur, mais c'est quand tu veux mettre Hagrid dessus le scooter que c'est plus difficile à l'installer. Il peut même pas être installé vraiment au complet, il bouge encore. Malheureusement, les jambes à Hagrid sont pas très solides. Elles sont pas très solides malheureusement. Donc ça a été plus dur à l'installer que je pensais. Mais un autre défaut, c'est que dès que tu installes un truc, il y a quelque chose d'autre qui tombe. Donc le montage est très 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 fragile. Mais pour une pièce, si je n'y touche plus et je la laisse à une place, ça peut faire une très belle pièce de décoration. These gritty vibes keep my story in sight. Donc, j'espère que vous avez aimé ce montage Lego et que vous avez aimé le résultat. Et je vous souhaite à la semaine prochaine.